Andi ti aandonga yaNangolo, aantu yaNehale, ano chike mwa hala okwiipatana mwa fa mbela ndi otandi mu lundile kutya omwele onyama yokandongi? Aye, iti mu lundile aandonga omwele onyama yokasino shili mani. O, ano chike kamwele oshili tachi popiwa. Ngaandonga ondi mu chi nawa itandi mu lombwelwa komuntu. Eh, aandonga omwele onyama yokasino? O? Nomomvula ndjika itandi dhimbulukwa kutya omvula yini exactly maara okwali mwa pewa ositopela komukwaniilwa omukwaniilwa Shepo shaNamene kwali emu pa ositopela kutya andongo inamu lya inamu dhipaga uusino o andongo omwali mwa pewa nositopela komukwaniilwa shaashi uundongo okwali wa tameke okutembuka mo mondonga wuka kuukwambi tawu pitile keemagongati hwi o andongo molwa onyama yokasino shili mani tala mondonga shaa ndee to dhipaga ongombe ndee to hiya ohaha kutya ayo okuna ohaha kaandjetu onyama yongombe ndee opena nchinda cho ha dhipaga okandongi a omundongi itayi kohaha yongombe pena okasino to mana po ethimbo lyohe ongombe ndjono otamu yi ike nayaandjeni nofamili yeni shila nenge okasino ngo kapupo opo aantu taya kuhaha onyama yongombe omundongi ita haha ongombe pena okasino nando nando okesiku limwe o andonga andongo oyolo okasino chimwe to nyengwa o okutameka ike pontse gonime mpono tohi po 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 poshitayi tohi po po ponaena mpono toyi keheke nokokangoro nokokatyali akuhe ona kuli okasino eh nopokatyali na kansela ngwiya ohayi okasino inandi tya nee kansela Mupetami ondati kansela pokatyali naye ohayi okasino ngenge owati kansela Mupetami aye todhi kalelepo ngono dhono ngweye dhi popya maala okusha mondongo otamu li okasino eh okuya ike to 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 toyi komutere gwashiliva huya toyi konanke nokonyura e naandonga mbano ishe ya lesha omambo mbano yo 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 mbano yapeni mbano yoposhigambo apuli okasino apeshemo ah pothiyanemo ayeyeyeyeye capital city andi ku lombwele ike andongo hayi okasino tati hmm? tara ndiku lombwele kutya omundongo okolo okasino ngiini shaike ndi omundonga teku yoneni keshe E, nange ene eendjo dhoye ndee te ku fadhukapo orama ngaa momangandemo ouchi kutya omundonga ngono oto mukwata ngiini kongi konyama yondongi ngwe oto yi tula metiti nditya ndongo hamuti etemba ngwe oto yi tula metemba ngwe to popi muule to popi muule lela making sure kutya okuuvite ko to ti oh ndoshili onyama yokasino ndjino andi yi mana po ngaa nena shili Omundonga ngo kuna okuza mo momangande teya te ku ikunditha ta ti wati ngiini kume kaye kume kaye wati ngiini wafa watya una pokasino mono keli pe oshili ngaa nenge oto ningi iileva muna iileva iinayi ndishi omundonga ngono kuna okuza mo momangande e a tala onyama yokasino ndji tayi popiwa ngoye oshili o ocho ne tashi kulukile kutya ta andongo yolo onyama yokasino mani Oh, aye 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 pondonga mono apuli okasino chocho wete okwali a pewa ostopela komukwaniilwa kutya aye aantu yandje inamu lya okasino nayi otamu dhipaga uusino nayi uusino okwali wa tameke okuya ontuku shaashi shaa wayi koGoogle ndee to search kutya donkey population in Namibia 95% of donkey population in Namibia oyili muukwambi omolwashike uundongo wayo ontuku kondonga wa fadhuka po wa tila okuliwa po kaandonga Wumwe owa zi kUukwanyama wa fadhuka po omeya nga ga lula gomeendungu wa pitila koHetayi nokeeKatana hwi. Eh, se mUukwambi otwa yambekwa nomeya ngo omatoye. Inandi tya omeya ga yela, otwa yambekwa nomeya omatoye shaashi otu na iishana, otu na omakango, otu na nomilonga ndee nokanala noho. Therefore, uundongi shi wuli mUukwambi owete kutya owuli safe shaashi hase lela hatu li okandongi ka. Eh, ohatu ka li ngaano maala is not our favorite ngaashi Aandonga. Se otu hole unene eembuku. Se otu hole eembuku shoshili. Ngele owa ti kutya omwa lulilwa keembuku dheya keengandjera nenge dheya keendonga nenge keemaukwanyama dha fadhuka po dha za muukwambi, itandi patana ka shaashi se otu hole eembuku shoshili. Ashike pondonga mpo, aye, puli okasino. Ngele otamu patana kutya ndonga ihayi okasino, omvula tayi ya oku na omahogololo. Ogolo yena ike Job Hampanda. Sheke muhogolola Job Hampanda. Ndee omusino omutiligane tagu zipo shaashi ondishi kutya tondo lyane alisha yithikile koshipundi. Omusino omutiligane tagu thangelwa hwi tagu ka gwila nando keeRehoboth hwiya nenge komakule kule kule. Andi ka tameka obusiness yandje yonyama yondongi tayi ithanwa Casino Meat moVenduka mu. Ndee oshili mwah, Kalunga nomegulu oshili chokookalunga oKFC oHungry Lion oHot oSpur oGrill Addicts nuurestaurant owundji wundji hawu ka pata owuna okupata shaashi otamu ka kala okasino meat donkey likeni good ya dhenga mbanda moVenduka mu shaashi okutya nga aakwankala sho nde ya kwatako mwa kwatela Damara na aeshe mbo taku gwedhwa naandonga KFC oyina okupata timufundju shili ka. Ogolo ina ike job ambanda movula tahiya ndi mulukile oshow kutya andonga nonyama yokasino. Aiye, teya topola ka. Sharp.